Jæja, þá eru við komin á Drangsnes, þar sem fyrsta keppni verður Helluburur. Velkomin á Vestfjara Víkingin. Mitt fyrsta abrunumót. No taki, just magnesium, because it's so light. Þú mústu með áður. Allir ready? Kjættin á að byrja. Læti. Stressaður? Drepast. Nú einhver nokkur ár síðan við vorum á Drangsnesi síðast. Þannig að þau eru búin að hann er svolítið djúta síðan í. Hún að þeir feila sig í að taka hann upp. Koma! Já. Þetta lítur vel út hjá honum. Það eru 10 metrar. Hvernig mann? Halló. Klöppum hann áfram. 20 metrar. Það gerir þetta nú svolítið erfiðar líka, það grasið hérna pínu mjúkt. Og 30 metrar hvað niður. Kom Andrei, hvernig hann? Koma! Þetta farið að sígi í. Hvað þarf hann að fara? Hann nálgast 40 metrana. 40 metrar. Jóhann Gáska. Það eru 40 metrar settir. Þú ert sterkur drengur. Alveg hrikalegur. Já, ekki búið vera svona lengi. Nei. Ok, annars varstu bara lítur og sætur. Já, hann er fór, hann er hleyptur á stað. Kom að! 10 metrar. Hvernig mann? Hann hleypur með hann hérna. 20. Já, 30. Kom að svo kom! Fyrstu því svo að það er kraftur að það er 40, þetta er að stíga í. Hver er þessu? Já. 50 metrar, skettir. Þetta er næstur. Og Hára Theodór Már Guðmundsson. Hann er á hæðina með sér og framlengdina í þessari grein. Það er bara meira fingrarnar þegar með þessum langið. Lengra lyftuð. Það er að tók. Já. Hvað er hvernig að gera það? Já. Hva? Áfram. Koma svo! Áfram! Koma Teddy! Áfram! Þetta er hans fyrsti víkingur. Ég veit ekki hvort þetta er hans fyrsta mót. Koma áfram! Áfram Teddy! Jó, þetta er hans fyrsta krafta mót. Hvernig hann? Koma!
Áfram með þig! Jó, jó! 40 metrar! Hann ekki tættur! Koma svo áfram með þig! 50! Já, koma! Áfram! Ekki stoppa! Hann nóg eftir! 60 metrar! Já, það aðeins að stýri, já, já, já. Gefðu gott klapp, læsileg. Ég er þetta flott hér. Ég er þakka mömmu og pappa. Af og ömmu. Lillir minn, gott ég hérna. 64, 32. Staðum í hólu eða hvað? Ég. Þetta er svona vandræði hjá mér, ég er frá ávægjum, það sést bara í dag. 64, 32, bara þess að ég vil í þetta. 64, 32. Gerðum þetta mál, allt góðum til þeim. 64, 32. Er það rétt að þetta er fyrsta afturinn í móti sem þú tegum hótt? Rétt. Það hefur núna í 5 mánuði. Kvöldu, bara. Við getum lóksins tekið þátt. Það er rennið allt saman. Það er rennið að rætast. Það þú búin að stefna á þetta. Takkjulega. Sendið þetta leif. Hvað er þetta hárið? Nei. 2.8. Já. Getið til að körnubóta? Það kemur ljósið körnubóta. Það er svo leiðilegt að nuddast út í sveitt og kallum en eitthvað svona. Það er ekki betra að lifta þungur hlutum. Já. Það er þú gaman. Þannig að þú stefnir hátt í þessu? Allaleg, stefnir maður heimi. Og hvernig var fyrsta grein fyrir þig? Mjög fín, þetta var léttar enn í bjóstiði. Það var svona fyrsta prófa. Svona helluburður, það er þetta hann að þeir menna þinn í stærð. Það þið getur horft yfir helluna og haldið fram til þeirra mann. Já, það er líka langar hendur, það er bara flæst. Já. Það er þetta verður gaman að hengja til þér. Jepsi Pepsi. Herðu, hvað það er 208? Nú ætla ég að ná allir viðbúrðum sem við búrðum frá leið, sko. Þetta er þetta. Já, hann verður ekki niður. Fyrst ekki enn búinni. Já, það er enn gaman. Það er smá. Gekk vel. Þess herra hefur verið betri málum. Já, getur verið. Það er stífra. Það er erfið að lyftu þeirra og þetta lafna hana. Nákvæmlega. Já, komum ekki. Já. Áfram. Tíu. Kom að, við máta að gefa í. Ráðar. Já, já, já. Tuttugu. Kom að. Berjast! Berjast! Ekki gefast þér! Vá! Jóhannleif! Þessi drengu var keppandi á sterkastu maður heims í fyrra. Kom að Jóhann! Já, já, 10 metrar. Come on, John, keep going. 20 metrar. Já, oh, come on, 20 man. Go, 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 go. Go, go, go. Hey, hey. Come on, 40 metrar. Hey. Oh, 40 metrar. Ó, gefðu þá hvað, 40 og eitthvað. Hann var það alltaf að reyna að gera hlutina öðruvísi en allir hinir. Hann notar svona sérstaklega tækni á steina, þetta er eins og laxveiðimaðurinn, hann reynir að þrauta á það. Ríkla! Já! Koma! Já!
Áfram með þig! Áfram Skúli! Bara pindu það áfram! Koma! 10 metrar ár! Áfram! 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 Hey! Meira! Meira! Krjótarir! Já! Gó eftir! Já! 30 metrar! Áfram! Kikkinu harra. Já! Upp svo! Það er svolítið svingul. Já! Það er komin upp. Já! Og svona vippinni helst aðeins harra eftir að maður komið hann upp. Þetta er ná betra þekki. Já! 10 metrar. Nei. Harri flýtti sér á mikið og vandaði ekki, vandaði sig ekki. Harri, hér góði. Jæja, Fannar Smári Viljónsson. Þú voru að sjá hvort að leyni æfingar þar að skila honum einhverju. Jæja, jæja. 10. Kostingu! Það lítið vel út hjá hann, setjum það hann! Kom og svo Fannar áfram með þig! Björkju! Setjum hann! Áfram! Hildju! Þetta var það að sýn í. Þessi. Áfram. Þetta er að fara lengra Theodór. Er hann að kúra þessi? Og það var að kúra því. Þetta er vel kakast. En 60 metrar. Hvað fórstu, sagt ég koma eitthvað? Einhvern veginn, hvað gert? Þetta tók ekki meira þetta, á honum tíminn til að taka þetta. Já. Og þú ert langnæst bestur enn sem komið þér? Ja, langnæst bestur. Ég er í fyrsta öðrusetti. Besta öðrusetti. Hvernig ertu? Ég er bara góður. Koma þér þá! Já! Tíu! Hvítuðu, þetta getur stundum verið erfið, komið í baki á manni að taka stein svona hátt. 30, þetta kom að baki á mér árið hér á Þingvöllum. Annars væri stíðan með 5, en ekki 4. Hvirti, konir. Komum svo. Áfram með Þór. Hvítuðu. Æ! Já, 50 metrar. Það er ekki reglert með þess. Var Theodór Már Guðmundsson. Það er ekki reglert með þess. Listir hann það. Heyru,
það kom bara fyrir að ég vann fyrstu grein á fyrsta mótinu mínu í fyrsta Já, vann fyrstu grein á fyrsta mótinu mínu í jafnbrunum Það ekki komið fyrir aftur áður, held ég Þannig að þetta æðisli byrjun, geti ekki verið betra Við vonandi sé ég bara beginner's luck en bara sjáum til í næstu grein hvernig fer Það alltaf sundlega grein, þannig að vera ert að taka því en kemur ljós Þannig bara keep going strong Hér sofum við og þarna ég búin að hreyra mig My quarters Millumáli, átta egg og Oreo Íslandsmetið í þessari grein rúmar 69 sekúndur og þá ég ennþá Það verður tekið núna Það menn eru búin að reyna það af ansi ofta bett og það ekki tekist Tilbúin! Og þetta svona vont fyrst og svo smá vestara Það eru 10 sekundur konar hefara Átta Jæja og hvetjum hann Koma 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 svo Jæja 20 sekundur Átta Koma svo Það eru stíð þessu Hvetjan Koma 30 sekundur Það er tími 36, 37 Skúli Ormansson Og 10 sekundur sekundur, jájá, hvernig að skúla? Koma! Koma! Hvernig mann? Koma! Þannig farin að skálfa? Koma! 30 sekundur! 31-48 Tilbúin! Já! Andri Bakman! Halló, hvað þarf að gera? Það þarfst að bæta Íslandsmetið 10 sekundur konar Það ekkert fór með skjálfa þá 20 sekundur Erum brosandi Það 30 sekundur Mann fór með skjálfa Þetta leikur Já 38-10 Það besti tíminn Ok Jajá 10 Jajá Petrimann Ég finn að hafa brún og gruna nema að hafa sett þar meir í tunnundar heldur að vennilega Það kemur ekkert óvart Ég ætla að telli upp úr þeim á eftir Aron, aðeins niður, spýtaðis Það vera Erum við?
Maggi, hann kominn alveg yst. Óskar! Óskar! Það Theodór Már Guðmundsson. Tilbúin! Þetta lítur vel út hjá honum. Stór maður, 15 sekúndur, stórar hendur. 20 sekúndur. Koma þetta áfram. Áfram. Miklu lengur, koma. Lengur. Já, hvað þarf að gera? 30 sekúndur. Koma áfram. Koma. Taka metið. Taka metið. 40 sekúndur. 40 mann. Jó. Hvað er þetta að gera? Já. Gefum hann að bakla. Jóri Ráðsson. 38-36. Það fyrsta sæti. Jæja, ég vann grein nr. 2 líka, mjög gaman, fyrsta mót, geggja. Jæja, þá ég fyrsti dagur búinn í hérna Vestfjarðarveginum. Ég trúi ekki alveg hvað gerðist, þannig að ég bara, já, ég sagði ég vann 2 greinar. Var fyrsta sæti í 2 greinum og já, er maður að trúa þessu. Vann Herkulesarhaldið og Drangsneshelluna og er í fyrst sæti akkur núna með 23 stig. Næsta sæti Fannar Smári, hann með 20 stig og í þriðja sæti Ari Gunnarsson, hann með 17 stig. Þannig þessi dag geti ekki verið betri. Þannig bara að sé ykkur á morgun. Sést í með það. Jæja, það leggjum á stað, rútan að fara og ég þarf að elta hana, þannig bara. Já, ég tók ég sundlagrunna bæði og þegar hann var í vatni. Ég gat ekki verið í vatni með myndaðal, þannig að það ekki smegið sitt. Svín. Það fá okkur smá svín. Myndir hvað getur þetta með börn reynum sem þeim. Þegar var að kvöri hann að flengja ráttingar. Þegar því það að þá voru að setja með því að hann átti verið þingri. En náttúrulega, hann fyrir að það Það er ekki nú að hopp. Það er hann heitur. Hvað? Já, já. Þú ert fokkin heitur, Óskar. Þetta myndir vera alltaf á okkur. Nei. Paparazzi. Já, ég veit. Er því ekki bara að aldrei gott? Nei, no problem, it's no problem. Já, maður gíðar upp, sko. Læti og foss. Hvað segir hann? Bara super. Hvað sko, vídeo? Hljóta það. Við erum að tjekka þetta. Þetta hoppar á stein.
fara með þetta svona. Þú varst núna rétt að sjá. Já. Já, þetta plast. Allt honum vitlaust. Þannig að sjáum við það að dómarinn hikaljóstur. Líki. Og það yfir. Hei, Óskar. Það yfir. Kúkurinn 18 kíló. Ok. Það gesturinn okkar frá Ameríku. Sjálfleginn. Það hátt yfir hjá honum. Jæja, hátt yfir. Fannar Smári Vilhjálmsson. Hann með 20 manna klapplið með sér, minnstakosti. Jæja, hátt yfir og sækja kutinn. Ari Gunnarsson. Ari Hefrof. Góðu gengi að fagna í þessari grein. Já, já. Þá sækja gutinn á hætt. Já, já. Leifuðu að sjá eða hinn er búinn, það með ég lappa á það. Og það er við. Aftur koma. Já, já. Það var skítrættur í rútunni hjá mér aðan. Og það er við. En það hljópa strax á klósettið og hann mætti þetta. Það er hann eftir eða? Þetta er hver næstur fyrir og eftir. Já, þetta er Theodór Vargúðsson. Og það er hátt yfir. Eyþór Ingólfsson Melser. Við gerum á ráð fyrir að þeir sitjum og flestir yfir þessa hæð. Svo fara þetta að verða erfitt. Nei. Hann hefur þrjá tilhörnir til þess að koma þess yfir. Já, já. Jájá. Það er maður Snorri Viljánsson. Það er hatt yfir. Þetta er bara læri. Hefur fengið tækifæri undan farið 2 ár á starfstættum að reyns. Staðið sem er stakri fríði verið hálft breytt frá því að komast í loka keppina. Við erum að keppa. Þetta var nú alveg grátlega nálagt. Það er tilraun. Aftur aðeins. Já, þetta var það maður sem var mest nálægt í að fara yfir. Jón Gottskar. Já, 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 já. Þetta er það. Og þá er það. Theodór. Hann hefur hann hæðina með sér, hann þarf bara rétt úr sér. Og hann setur yfir.
Sjáðu hvað hann hleypur léttilega, þetta eins og gasella. Létt skref. Mjög létt fættur. Hann mjög ánægð með þetta. Which way do I go? Það var Theodór Már Guðmundsson. Og það Emil. Já. Já, hann þarf þetta líka. Tíu. Koma núna. Já. Koma. Nei. Þá hefur Skúli lotið kefni. Hæja, hvað er hann? Já, hvað er hann? Hei, Stjánlegin hefur lótið kefni, ekki hefur gott það. Theodór Már Guðmundsson, hans fyrsta mót, hans fyrsti meistaravíkingur. Hann þegar búinn að vinna tvær greinar og hann situr yfir. 2.8 á hæð þessi drengur. Já, læsilegt. Og hann klipp. Já, já, hann klarar þetta. Já, hörðu, ok. Og, heyrðu, nú ætlaði hann að reyna að skjóta mömmu sinni niður. Það er ekki hlust að þú tjúlingur. Þetta er mömmina. Og nei, hann reyndi að eiginlega græna. Hann búinn að reyna ýmsar tilraunir núna hérna. Ég held að hann hafi beyglað þetta, hann hækkað þetta mér ekki. Ari Gunnarsson. Já, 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 já. Það er nóg eftir hérna. Þá hækkum við þetta. Já, herrðu, sáuðu hvað þetta var nálægt. Hei, hann hefur lokið keppnið, ég gefa hann gott það. Það var það Theodór. Theodór Már Guðmundsson. Það komum við að setja yfir það. Já. Læsilegt. Einn og 30. Eikon Ríkjálsson meldur. Jóra. Þetta var. Það næstu í sáttar upp á. Koma, já, já, heyrðu, þessi drengur er ótrúlegur, skemmst aldrei. Óskar Pétur Hafstein. Og heyrðu, já,
Ég hætt að fór einhvern veginn í mér á líginni. Þetta var einkennlega þetta aðferð því að þér. Yeah, þú veist að ég var. Já, hann bara einhvern veginn káarað að dimur. Þá hættum við aftur. Og þá var það komið í 5.65. Hvað var það? Hvað var það? Hvað var það? Hvað var það? Er ekki fyrstur? Og það Theodór. Hvað gerir hann? Hann stöðt undir. Det är sen ska komma. Jag går så. Tack till Hallo, Óskar Pétur Hásteig. Já, já. Takk fyrir. Koma! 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 Þetta hefði farið yfir, hefur staðið aðeins framar. Örlítið bara, örlítið bara. Bara hálfu fett aftar. Koma svo! Ja, Pétur var núna. Kom Óskar, hvað er þetta? Mistur á fráður, hæðin var þarna. Kom Óskar, allt power! Kristján! Góður. Þá var einn eftir Ari Gunnarsson. Þetta er líka góð. Þú varst með þetta, hæðin var hann að sko. Koma, koma Ari. Koma þetta. Já. Þetta var hátt yfir. Hút að kasta Ari. Ja. Kasta Ari. En þetta í fyrsta skipti sem við notum 18 kg og kút. Ari, viltu fara í herra, þetta met? Já, meira. Já. Þetta er met. Þetta var met, viltu ekki hækka það meira? Er ekki tveira? 6 metra. Já. Hækku aðeins. Ari þarf að taka smá sjó fyrir ykkur. Já. Læsileg. Fjölgastar. Það er okkur ljótt að Ari Gunnarsson sigraði kútakastir
Gekkjað maður. Þannig að keppninni lokið. Við þökkum fyrir okkur. Takk. Ekki fara ég. Það komin fyrsta grein á öðrum degi og þú ert ennþá eftir. Ég ennþá eftir? Já, fjórum stíðum var undan aðra sem komin í annar. Ó, ég vissi ekki því að kegja. Það gaman. Það gaman. Ég veit ekki hvað þið segja. Það líka bara á bakvið. Hrýfælur kút að kasta ari. Það gaman við það búst. Já, þið, hann náði tveimur stíðum á því núna, með því að við það. En hérna, það er bara grúðjafnir, þá fáið allir síðast í hann henni. Já, vau, já, þetta býr svo ekki. Þú ert að segja mig fyrir eftir en það er í vissni. En það var bara, já, gaman að ég svona jafnfellig öðru þriðu fjóra. Þetta er eitthvað sem er alveg nýtt fyrir þér, þetta er kútakast þessu, þannig. Jú, ég bara, ég prófaði þetta fyrst um daginn á þannig að Íslandsku hjálta. Prófaði svona eftir grein eitthvað, ég Hvernig strókurinn eftir fyrsta dag og part af öðrum? Mjög fín sko, reyna á aðrundar ekki að sofa, allir hlutu, allir hríkala í nótt sko. Það er bara eins og stríð, en strókurinn mjög fín, við erum alltaf bara í kvarta sko. Annars er ég bara sprækjum þess að lægjur. Ég reyna að senda hann að hjálpa þitt í dag með eyrna pappa. Það var í geggja, bara takkaði fyrir. Ég myndi að geggja henni annað hvert orðin. Geggja. En hvernig líst þér á þessu ströndum? Herri, mér finnst þér ótrúlega fallegt. Fyrst skipt sem ég kem hingað og bara, þetta er bara fögur sjón. Já, búin að dreymir í langa tíma að ferðast um Íslands. Geta að loksins aðeins bara. Þú ert ekki smakk. Já, mér takk ég þér. Takk fyrir. Takk fyrir. Mjög gott. Mjög gott. Stam á svona einu milli. Það er allt í lagi. Það er allt í lagi. Ekkert að, sko, veistu það? Það gerist ekki þegar ég búin að taka nokkur. Þú verður verið að hugsa mikið um það að segja. Já, ég var að gera, já. Þá ferðu svona, það er ekki vel sem er eitthvað skipt. Það er betra svona, hún rýmar að mann aldrei er eitthvað pumpu, bara fullum af bröðinu. Það er alltaf svolítið verður að taka svona reflektið. Þannig bara með orna mig fyrir maður. Já, hann vill bara pítsu. Jæja, staðan eftir fyrstu grein á deinum 2. Ég ennþá í fyrsta sæti. Er með 30 stig, held ég. Já, 30 stig og ég leiði fyrsta sæti með 4 stigum. Þannig að það er geggja. Ég var í deildi öðru þriðja og fjórða sæti í kútakastinu. Þannig, super! Slæmgrein fyrir mig núna kominn. Það er víkingapressa. Ég er ekki bjart síð. Við sjáum til hvort ég ná við einu tveim reps. Það kræði every time. Menn hafa 75 sekundir til þess að gera þessi marga mittur að það geta. Nú svo! Einn. Tvær. Jajá. Þrjár. Fjórar. Fimm. Sex.
Kom op! Það er geðveikur fyrir sögur. Það er enda hæstur í tíu.
ekki veit og það bara húst. Og þá það maðurinn sem leiðir mótið eftir að stígum. Nú spurning hvort að pressurnar séu hans akkilísar hætt með alla þessa hæð. Theodór Már Guðmundsson. Thomas og Teddy. Koma! Upp þetta fríkur! Kökkjum! Takk hérna! Hei! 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 Theodór var ekki alltaf góður í öllu. Hann búin að standa sér frábæla sem fram hann af. Væs! Núl. Nú sjáum við. Nú gerist það. Bara bætingar. Ari Gunnarsson. Hann búin að vera upp á forystu. Hann hefur tækið fyrir að taka forystun af honum. Það er innkominn. Tvær. Þrjár. Fjórar. Fimm. Sex. Sjö. Átta. Níu. Hvernig var? Tíu. Ellefu. 12 13 14 15 16 Tók svona eina bara sérstaklega hér í ykkur. Hver hringur mælist 20 metra? Hina leiðina. Hina leiðin. Óskar vildi ekki mynda restin á honum. Tilbúinn. Stöðun. En erum við stoppar á hann að bæra það. Þetta eru 250 kíló. 5 metrar. 10 metrar. 15. 20. 25 30 Halló 35 40 metrar 45 50 metrar fannir. Hvernig var? 55 60 metrar 65 metrar fannir. 70 metrar! Gef hann goppa! Glæsileg! Ja, þú lustar allavega. Það kom fyrir. Ekki það. You have this experience with us. 5 meter. 10 meter. 15 meters. 20 meters. I name you good. Looking good. 25. Come on. 30. 35. I know you kept it in the order since I'm up then. 40. 45. 50. 55. 60 meters. Come on. 65. En oké. Goeie Armansson. Vijf meter. Tien. Kom maar zo. Kom maar. Ja, vijf dan. Vijf meter. Vijf of vijf. Drie. 35 metrar 40 metrar 45 50 Áfram, áfram 55 Kom og skúli 60 metrar fannir 65 metrar Klára þetta 70 metrar Áfram 50 metrar Wow Svo Já, 5 metrar komnir.
10 15 20 metrar 25 Hann fann að gefa í 30 metrar 35 40 metrar, já já Hann fann að hlaupa 45 50 metrar 55 60 65 Meira Já Meira 70 Og eitthvað Það spurning Fuck it, hvað það hann? Raps Eru hérna Út enn við toppum? Toppar þetta nýstu Á strætin Það er ekki Sæðu sem minn Sjöf bólur Ég bara spagetti Þegar við voru anda, ég veist anda allt svo, bara svo vitlust Þannig að haka bara það Eyþór Ingólfsson Vester, næstur Hvað konast það? Kom og segi Þór 5 metrar 10 Jájá 15 20 25, hvernig maður, hann fann að hlaupa, 30 35 40 metrar 45 50 metrar 55 60 metrar Það þarf að taka hljóðsuna 65 Já, já, nóg eftir 40 metrar, já, já Áfram 45 metrar Lengra 80 metrar Lengra 85 90 Gjörgur Þvæk Þetta er glæsileg framistaða Gjörgur ekstra klapp fyrir þetta Aldrei átt að láta hann hafa þetta Aldrei Þú lest hann hafa Magnús í Ég að kenna 94-56 5 metrar 10 15 20 25 30 35 metrar hann 40 45 50 55 60 65 70 metrar Áfram 75 80 metrar Rúmaða ferran Magnað maður Þið drepið ykkur á þessu fyrir vest 5 metrar konir 10 15 20 25 Hvernig mann 30 35 40 metrar Áfram 45 50 Lengra 60 metrar konir 65 metrar 70 75 metrar Lengra 80 Og hann kominn í annað sæti Í greinni hingað til Gjóðu gott að Það er okkar tvo maður að mista Það er að blána mér Það er að
Ég fór að þurfa súrefni meira, bara aftraði beltið mér svo mikið. En ég var farin að sjá svona stjörnur hérna og loka sekundunum en ég bara ætlaði mér að ná Fannari sko. Ég sá það. Ég bara ætlaði mér sko. Það er gott að vera á eftir mönnum í svona grein sko. Þetta leitur bara ekki vel út þegar þú neitt. Tilbúin. Já, er koma. Ríki. 5 metrar. 10 15 20 25 20 man 30 35 40 45 50 metrar 55 60 50 manna 65 70 Áfram! 25! Meira! 80! Wow. Já, ok, ég var að kvísla á þetta allir eru sjóndi hérna. Ég vekk svona hérna mitt eigi herbyggi, ég er skólastöðu hérna á Þingeyri og hérna, já, gekk ekki svo vel í dag, eða ekki svo í gær, ég vann ekki greinar en að í gútkastinu þá deildi ég öðru þriðja fjólasæti með honum Eyþór og Óskar og í víkingapressunni skeiti ég upp á bak, ég er hærur í pressum ég með minnsta static strength by farinu sko, bara svona bara á tveim fótum, bara að gera eitthvað það bara í mér minnst að bara algjörlega en þannig að hey, það kemur bara í veitur, mér laka til að byrja að vinna í veitur því bara að vera rík og hvað ég svitna maður fæk. En þannig að já, laka til að byrja að vinna í því í veitur og já, í hérna millugöngunni þá náði ég 72,8 metri með eitthvað leis það bara, já, geði gott svona þú veist að ég var í hvað, ég var í sjötta sæti held ég eða fymta þannig að ég er akkur núna að deila fjórða og fymta sæti með Eyþór Melsteð þannig að það er geggja, þannig ég ætla bara að segja góða nótt og bara að sjá hans á morgun Þetta er stöðum Kjellbúin Þetta er að 10 kíló Jajá Þetta er að 31 Hann liggur á 148 Já, glæsileg Á góðum tíma mér sjá Bara 197 kíló Þennan stein hafa í keppni einungis þrír menn náða lyfta Það Hafþór Júlíus Björnsson Stefán Salli Pétursson og Ólafur Valur Guðjónsson Og þá var það nýliðin, hann sigraði fyrstu tvær greinarnar í mótinu Fyrsta mótinu sínu Fyrsta kraftakettin, fyrsti vestaravíkingurinn Hann er 208 á hæð Tilbúinn Theodór Már Guðmundsson Það er 110 kílóðsteinn
Hann komin upp á 131 kíló næst. Já, hann laug honum einhvern veginn hann upp á 148. Nú fyrir það sitast niður með hann, já, heyrðu, hann gat nýtt sér hæðina sína, þetta gat enginn annar gert. Og ætlar hann að reyna við 197. Hvað ætlar hann að gera? Tuttur sekundur. Jæja. 197 kíló steinbala sigrar hann. Flottur keppandi. Framtíðina fyrir sér. 38-44. Til hamingju með þetta drengur, þú ert í fyrstu aflunum kemniðinni, gert einhverju þrjá steina og ég verið hér í kemnið þar sem að minni hluti kemnið það hefur tekið þessum rá. Já, ég finnst ekki sem ég tekið eitthvað á svona steinum, ever, svona náttúrulega nema hellunum alltaf á fyrstæðin. En ég ákveð bara að gera það vandlega, bara stæðan verið inn á fýta mér á mikið. Heldur það sem að það fá mjög mikið, en ég verið ekki bara eitthvað. En þú átt þennan stóra eftir og það undirbúningsvinna í því? Algjörlega, algjörlega, bara svona næsta ári. Þú bara þá? Næsta ári, já. Það mikið með þetta. Takk að kjærlega. Vissís. Get ekkert gert með myndaðan þannig að sjá hendunar þrý steinar. Kekja. Tilbúin. Það góð líka. 148. Já, bara 197. Það þarf að beita öllu trixum í bókinni til þess að þetta sé hægt. Það 110, já, já. 131. Komi, já, já. 248. Og tíminn var 54.32. Fannar Spári er sigurvegari í steinatökunum. Takk fyrir. Hvað er það?
Anda! Jöfna! Kom on, Andra! Pick it up! 10 sekunder! Það spyrir hvort þessi tilbúin, hlustar bara merkin. Tilbúin! Geðvíkur! Kom hann þá! Hann fyrir mokstari og hann veist gott allt að byrja sig. Tilbúin! Tilbúin! Aftalins! Kom hann! Þú erum bara áttar tíu komið í. Ríkalegur mother fucker. Ekki festa belti. Krakkar, ekki voru að hlaupa hérna. Tilbúin. Tilbúin. Tilbúin!
300 kilo kom je op. Kom eens op, Anar! Kom maar! 300 kilo! Snar, Kelliger! Kom maar! Schiet net! Kom een keer het alweer! Kom maar! Kom eens aan! Op! Op! De meta! De meta! 30 seconden! Ja, dat is een goede.
Go. Kom maar! Kom maar! Kom maar! Kom maar! Kom maar! Kom maar. Kunt u maar. Kom maar. Je hebt nog geen hekje. Nou, zit je. Welkom in. Fantasie. Niet je filmica. Dit is de stad. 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 Og þar var minnið á SD-kortum minnu búið. Þannig já, ég náði ekki restin af keppnunum og velurinn afendingunni á myndband. Þannig já, ég sem sagt endaði í 5. sæti af 9 keppnum á fyrsta aflaunamótinu mínu sem var Vestfjarðavíkingurinn. Sjötta fyrir það árið 2017. Þannig ég bara andjúks ég gæti ekki ránaður, sko, það sem ég bara svona stefna mér var fyrir mótið var bara svona einn að vera ekki síðasta. En á ná 5. sæti var bara wow, þú veist. Og unnið 2 greinar á fyrsta deginum, þú veist, bara svona wow, ég svona bjóst ekki við þessu, þetta er svona bara svona klárt mál að ég á einhverja framtíð í þessu. Eða svona, finnst mér að manna. Þannig að maður veit ekki, ég verð bara að halda áhrum að sjá hvað þetta leiði mig, bara þú veist. Þetta er náttúrulega tekin bara sterkasti maður í heimi, bara The World's Strongest Man Competition. Veit ekki hvað árin bara svona, held bara áfram. Þú ætlum líka það. En já, by the way, smá mistök. Þetta ég skrifa, ég var með ritstiplir og skrifa postin í Instagram hana, þú veist, ég skrifa bara eitthvað fyrsta aflunum mót og yngsti keppandinn. Ég er yngsti keppandinn, við erum 294 mótel. Ég og Eyþór, einhvern svona meðstæð. Þú veist, við erum báður 23 ára. En hann ámæli 16. febrúar, ég er alltaf júni, þannig að tækna hann að sé er ég yngsti keppaldinn en hann er svona við erum að gamlir. Þannig að já, það er svona eitt. Já, það sem ég er búin að dýrka við þetta, svona ólíkt mörgum öðrum íþróttum er að þannig að þú veist, það voru bókstaflega allir vinir, bara hver einn og einasti keppandi, og allir vinir, jafnilega þú veist, kaninn sem komið utan, sem hafði hann að keppt á World's Strongest Man í fyrra, 2016, hann, þú veist, við bara vinguðum síðan, bara tölum við hann köttum áfram, illum viftum og bara, þú veist, þetta var bara mjög heavy feel guy, sko, hann John Lane. But come on, John, you're the man, come on, lift it up, John Connor, destroy Skynet and the Terminators. Það var bara svona, sama hver var að keppa, sama hvað, þú veist, var, þá var aldrei neitt eitthvað. Ég ætti náttúrulega að það var betri. Og þú veist, svona, það var ekkert leiðandi vibe, alla ferðin, það var bara svona, já, ótrúlega gaman. Og þú veist, það sem maður ekki telja, þú veist, aðra íþrótt geti tekið til sín, sko, þú veist, bara alltaf hvernig hvernig hann áfram. Og það er, hvernig ég sé þetta, sko, ég vil frekar tapa mútið manni sem er upp á sitt besta, heldur hann vinna gegn manni sem er ekki upp á sitt besta, þú veist, ég vil bara, I want to beat the best version of you, skilur, þú veist, maður vilja allir, bara allir gangi sitt sem best. Það er sem ég elska við þetta, og líka hver einn og einnast geppið hefur hjálpað mér eitthvað, að gefa mér tips eða eitthvað, þú veist, bara, sjálfsögur, en ég hjálpaði með allt sem ég get, sko, þú veist, I love this sport. En já, ég geti ekki verið þakklátur fyrir allar gæjana sem hafa hjálpað mér í þessu, bara no joke, bara taking. En já, líka eitt annað, við þannig að við erum að kleifir við 300 subscribers. Við erum komið 322, eða eitthvað, það er bara svona, wow,
Þú veist, á þetta því ég gera síðast með mér, þá erum við 270 eitthvað, það bara, what happened? Það kom alltaf þessi greinu með menn.is og eitthvað og veitinni, já, wow. Thank you. Vondi getur við að halda fram að ræsa og ég halda fram að gera þessi myndbund en við build an empire. Já, ég náði ekki að taka upp restuðlyftina, ég náði 0 reps og rósa mikið stress og bara svona, já, ég hef enga ásökun, ég þarf bara að byggja betri strength. Ég held ekki að tekið 260 en það bara eitthvað sem spilaði á móti mér. Ég get komið alls konar ásökunar ákveðin á þessu en ég ætla bara að frekar segja bara að ég er rímun og sterkur en bara mjög hérna. Já, manni, loka niðurstaðan var hérna sagt, já, fyrst sæti að sjálfsögðu Ari Gunnarsson, the 11th strongest man in the world. Hann var hálsprint af því að komast inn á finals á World Strongest Man núna 2017. Bara, já, mjög langt því. Síðan var hann að öðru sæti Oscar Peter Haustin, til hamingju. Þriðja sæti Eyþór Ingólfsson Vestir, til hamingju. Fjórða sæti Fannar Smári Vilhjálmsson, til hamingju. Fimmta sæti Moa. Síðan í hérna sjötta sæti er Andri Bachmann til hamingju og Skúli Ármannsson til hamingju. Áttunda var það John Lane, congratulations. Og í níundu sæti Birgir Guðnason til hamingju og bara Andrius, allir. Takk fyrir gett mót. Takk ykkur fyrir að horfa. Já, please subscribe it, deil it, comment it, like it, do everything you can. Bara live long and prosper. Ryan Little.